Muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ugwitwo Kelvin Maina na uria oikaine na rwimbo ruria rwitagwo Ngai Kihoti ni atigite andu mamakite na mathamitie tunua thutha wake gukorwo agika uhiki na mwendwa wake, uhiki uria urari muhithe muno kuona ti andu ingi maramenyire ati ni akorwo agika uhiki. Kelvin na mwendwa wake maraikire uhiki uyu kundu gutari kurahithukio, indi mbica ciao cia uhiki nicio citambite muno guku nenda-ini cia ukinyaniria, andu aingi makimendithiria wega kihiko-ini kiao, ari angi magitigwo mathamitie tunua twao kuona airitu ingi ni marakoragwo makiririria mwanake uyu ugwitwo ti Kelvin Maina, na kuona interview iria erigite riria oririo kana ni ari ndugu ya kiwendo. Kelvin akorirwo akiuga ucio ni uhoro atangikorwo akihithuria, na riu airitu ingi matigitwo mathamitie tunua thutha wa Kelvin gugikorwo akihikania. Tukiuge atia kuma uko kwa Nyarari ya Murang'a, Kelvin Maina na mwendwa wake tumendithirie kihiko kiega kiihirwo ni irathimo cia Ngai. Watu wote wanasema hii ndio. Kuna kitu wanagoja. One. Ya karibu hiti. Warani. Hebu niwasaidie. Hebu niwasaidie. Kila mtu angalie huko. Sawa. Hatuwaoni Bishop. Ni lazima tuwaone. Ngoja. Hawajafanya Bishop. Hawajafanya. Haya, fanyeni. Ni Bishop wanasema. Fanyeni. Warudie. Hata picha. Warudie hatujaona. Picha hajapigwa. Basi tumalize wapige picha. Kwanza kamera katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.